urafise umukunzi mukunzi yeah ariko we kimuba mushaka mbaza ati ukora ibiki azagenda gweje no munsi munsi trend I want nzobishura bebe Sava arabizi nyimba harara you watching me nyimba hari I love you by the way wakoze clip video nziza ijya rero je mba mbona umengo ni ibintu rero bisanzwe mbashaka like something kiri extra uramaze kubona hari video ubona ni couleur bazigura amadolari menshi tubigire dutange sacrifice hari abandi bantu bazovyungukiramwo mu nyuma kubera ko natwe turiko turira ku zindi nguvu abandi bakoze umuntu wese ashaka kunterera vuga ko cash yawe apana ko cash ngo tugira en terme de dollars ngo kigugwa mu dollars aba diaspora muravyumva aba diaspora I'm saving for my car ushaka kunterera welcome DM me yes bakunzi ba open mic turi kumwe na Rama-T ndakora ngwize drama fresh I'm good meze neza I'm good straight nangora miss myinshi lot of ahubwo nyene niko mukeneye kutubona tukabura amwe mubona mutubona mudukumbuye like gutubura none gutubura it's supposed to be like this ega umuntu like bavuga gut umustar but I'm not a star so ego no umustar no I am muga urundi ruhande I'm not kubera ndazi impamvu uvuga I'm not muga nyene ntituba dukikwiriye kuba nyene twirigwana cyane bisaba mudukumbura je nakora ndensho nyinshi ndakubura yeah it means a lot ivyo bivuze bisigura ibintu byinshi cyane bisigura ko I'm doing better I'm doing good yeah Rama-T ubwa mbere mwarakoranye na Landry SB ari manager wawe yeah muja muri band boy ubu waravuye ugeze he ngeze kuri jewe nyene ubwiwanje ngeze for my own ngeze gukora kumva ko nkeneye kwiprovinga myself hari gihe uba wumva umengo ntavyo noshobora gukora yeah but like muri jewe ubu ndabona ko nkwiriye kuvyikora na je nyene gushika ubu nta management ufise no muga ndafise team dukorana si management muga ni team n'abantu bumva bakorana ubushake kumva ko je notera imbere so yeah uri umwe mu baririmbyi basohora indirimbo imwe ku mwaka ariko ikaziri hit novuga ngo bigiye guhinduka mugabo ni ubuntu bw'Imana inyuma y'amezi abiri twitegiye indirimbo pana abiri nayo ni maki none madame kumengo mushaka kuye it's a big project ni mu feeling like 3 months umwaka wose amezi 3 4 months kuri we ndimbo yakiriye gute imbere ukwije umuriyoni wa views kuri YouTube sha ndi mu bantu babaye excited cyane hariho n'abagenzi banje barabinyeretse baranyereka ko bari excited but I was excited kurusha abandi bantu bose kubera ko ni ikintu je ntangura gukora career sinabona ko ico giharuro coshoboka kuri jewe ni nayo mpamvu bimbabaza numvise ko byashitse nkabironka mugankaguma numva abantu bavuga ngo naraboostinze like ndumva kumengo karandi for sure like je ndazi inguvu nakoresheje ndazi nuko Imana ishobora kwikorera ikintu cyo cyo cyose so iyo ndabibonye nkaca numva ngo araboostinga ngo numva mbabaye cyane indirimbo ya projet ya madame yagutwaye igihe kingana gute audio yafashe umwanya mutoya cyane nka like 1 week muga video yaradutwaye like a month ukwezi kose ugira bihere byo niki cyagoranye muri video everything umwanya wa John umwanya we wanje amafaranga umukobwa ikintu coroshe zari impuzu gusa kwera nifitiye umuntu anyambika santi niwe nabwira nzanira byonyene nivyo byari byoroshe kandi usanzwe uri ni mu mode fashion you already know ariko ubu oya ubu ndimwe ndakora akazi mumba barire maze nkora akazi kumuziki kwera bwa mbere bari yamuzi Rama-T nk'umuririmbyi yambara neza umumodo yifoto amafoto agato uyu mujama okay kuja muri band boy ntabone iki gikorwa na kimwe muri band boy byavuye kuki ukaboneka mu featuring big fizo na kire byavuye kuri timing yabo like umwe wese afite calendrier akorerako bajyane ni company nini rafise ibindi bintu yo yibibona twe tutabona
ya novuga ko arico byavuyeko. baravuga ko hari indirimbo nyinshi woba warakoze muri Band Boy bimeze gute urazifise indirimbo zirahari muga après le temps zishobora kuza ari zijya nyene cyangwa zikashobora kuza zarahindutse kubera ko indirimbo wakoze muri 2010 iragoye kucisora muri 2020. Nico shimira Band Boy Uyu wari umuryango kuri jewe, was everything, mu muziki baramfashije, barambwiriye, barampaye experience, barampaye n'indi chata kubera ko nibo bantu bangize umustar, kwitwa ko ndi umustar ari mu bandi. We Love Music mwari kumwe muri management ya SB cyane twari kumwe. Wavuye gute? Baranyirukanye. SB Landry yaranyirukanye. Yanyandikiye message yambariye ntukiri umukozi wa Grand Pictures Entertainment. Kubera barambwira ngo saa 4 hari ibintu abantu tubamwe ukaca wizira Trezor. Nene reka ndagusigurire. Okay. Hari ukungena umuntu atagutahura nk'uko umutahura cyangwa adatahura situation yiwawe. Biragoye kwa muri kurabwira umuntu mu 5,000 ndi budget misi yose when uzi yuko akazi kiwawe two muziki wacu ntuturiha like direct ushobora kuwukora mu myaka 2 ukazutangura kukuriha mu myaka 3. So Landry nkaguma mbona umengo ndamugora, so unyandikiye ingo ku kazi nkaje ndabwira wapi nkarondera ka excuse no munsi ejo nkakarondera kwera nkenye ubona umengo ndagusuzugura. Mugabo ikibazo kikunda kutugora n'ubukene burimo. Nivyo bintu novuga vyatumye Gerard tudahuza kubera ko yarashaka siho ndi akambwira posting iki kintu je ntagitahura, I don't post it. Ntaco njirako agaca abona umengo ndamusuzugura mugara ko ego aje banyirukanye. We Love Music kuja muri DB Music ubu situation barimo urayizi ubibona gute? Bro birababaje kubera ko narabonye baratanguye cano shasha amaze kubona ati nabaririmbyi bashaka gutera imbere. Bijya bintu yagiriye We Love Music ntiyari yakwiye kubigira We Love Music. Mu bindi bihugu babigira abaririmbyi bakomeye cyane bafise ikintu bafise aho bishikanye. Twe turacyakeneye kurondera kubaho today apana kubaho twaraziganije. Ubwo buzima ntiturabushika. So uravye rero umuntu ariko arashaka kubaho like for a day ukacumwicira aho yakura iyo nani, nawe ntuba uri mu bantu baba bashaka ko atera imbere naho muba mwarafuye ibintu kubera ko amafaranga twirirwa turayapfa mugararonderwa kandi nta muntu numwe yigira aba satisfied yuko afise amafaranga. So je kubwanje byarambabaje mugabo I don't care ibyo bapfuye, sishaka kubimenya, sishaka no kuvyinjiramo. Mvuze point of view yiwanje nk'umuririmbyi. Kuri wewe urumuririmbyi akundwa n'abakobwa cyane, bama uvyakira gute? Mama babimbwira mbwa I don't take that. N'abahungu bari uvyitwaramo gute? Abahungu no abakobwa? Abakobwa yeah I know. I think for girls, sing for both. Mbwa most of them n'abakobwa. Bo ni ikintu kigoye cyane kubera ko a lot of texts ziba ziri muri telefone kugira donc urabaryohera. Rama-T ni mwiza, Rama-T yambara neza, Rama-T arazi kuririmba. Bigenda gute? Bro je novuga n'ubuntu bw'Imana bro. Urafise umukunzi? Mukunzi? Ariko we kimuba mushaka kubaza mbaza ati ukora ibiki? Azagenda kwejo no munsi. It's a trend I want sinzobishura. Bebe. Sava. Arabizi nyimba harara. You watching me? Nimbuhari I love you. Let's go. Okay. Rama-T. Tukitege gute mu mpera z'uyu mwaka? Bro. Fire. Jewe narabonye experience ndayifise. Ibikeneye gukorwa ndabizi. Nshaka ko always kudelivinga ikintu kitara. Hari ukungene mba shaka gukora ikintu kitaraboneka ngaha mu Burundi. Mugabo nyene kwera uburyo atari kirenga. By the way wakoze clip video nziza. Ijya rero je mba mbona umengo ni ibintu rero bisanzwe. Mba shaka like something kiri extra. Uramaze kubona hari video ubona ni couleur bazigura amadolari menshi. Tubigire dutange sacrifice hari abandi bantu bazovyungukiramwo mu nyuma. Kubera ko natwe turiko turira ku zindi nguvu abandi bakoze. So then nararavye ndaraba video
ndavuga ati irimwo ama location menshi ndavuga ati Rama-T yasizemo uburyo azokungukira hehe kuki bro ndamaze kwinjiza amafaranga kuri YouTube nta n'aba diaspora ndiko na savinga for a car so utwo duhera two kuri YouTube I'm saving them okay umuntu wese ashaka kunterera vuga ko cash yawe apana ku cash ngo tugira en terme de dollars imodoka igurwa mu madolari aba diaspora muravyumva aba diaspora I'm saving for my car ushaka kunterera welcome DM me hama no mu ma concert turungukiramo like narakoze ama concert atari kwa Bruce Melody na kwa Bruce Melody kwa Afrique kuri Safi Beach harimwe amafaranga vraiment narindi mu biyashu byarahetse nyene urunguka nk'umuririmbyi utegerezwa inzirishwe nibaze inzirisho ubu ni bon kandi uribana waravuye ndibana sinige uvuze uribana nabahehe no mu bavyeyi oya abavyeyi duherukana kera 2016 cyane umugabo kuva kera okay kuva 2016 I miss my mom kind yeah muga abaririmbyi unovuga ko biriko birafata iyindi nzira kubera ko ubu dushobora kunguka twunguwe n'ubuzi dukora okay ndagushimira Rama-T thanks a lot